Xefe suku Tirilolo husu komunidade atu koopera ho kompañia, nune'e projetu reabilitasaun estrada husi Karavela Kaisidu to'o aeroportu Baucau bele la'o di'ak. Iha serimónia lansamentu ba projetu reabilitasaun estrada iha suku Tirilolo hahú husi Karavela Kaisidu to'o aeroportu Baucau, ne'ebé hala'o iha sábadu semana ne'e, xefe suku Tirilolo husu komunidade atu koopera ho governu no kompañia, nune'e bele aselera projetu reabilitasaun estrada ne'e, hodi bele fasilita timoroan hotu atu asesa ba merkadu. Ha'u orgullu, orgullu tanba durante ne'e estrada ne'e komunidade sira afeta estrada ne'e durante atu lori sai sira-nia produtu lokál atu ba vila, haree estrada kareta mós tama, ida-ne'ebé maka bele tama, tama, ida-ne'ebé maka labele, sira labele tama, tama, ida-ne'e maka estrada ne'e, reabilitasaun estrada ne'e, nu'udar xefe de suku, orgullu tebes, no agradese ba nonu governu ne'ebé maka ho inisiativa bele fó prioridade ba estrada ida-ne'ebé mak iha ha'u-nia suku. Iha fatin hanesan reprezentante juventude hateten, sira prontu atu servisu hamutuk ho autoridade lokál sira, hodi tau matan ba prosesu reabilitasaun estrada ne'e, tanba projetu refere mós sei fó servisu ba sira. Nu'udar komunidade no juventude sente apresia tebetebes ba oportunidade ne'ebé maka ita-nia estadu interese ona atu halo hadi'a estrada ida-ne'e. Tanba iha estrada ida-ne'e la'ós besera, maibé ne'e dezde tinan naruk tempu okupasaun nian estrada ne'e hanesan ne'e de'it. Maibé to'o ikus estrada ida-ne'e realiza, ami nu'udar juventude no komunidade sente kontente. Suku Tirilolo iha aldeia neen mak hanesan Betulale, Kaisidu, Lialsesu, Lutumutu, Osoua, no aldeia Parlamentu, ho uma-kain 600 resin, no abitante 60.000 resin. Projetu reabilitasaun estrada ne'e lansa husi Ministru Planeamentu Estratéjiku ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, akompaña husi autoridade seguransa no komunidade suku Tirilolo. José Mendes, Bendito Abadi, GMN.